KOUTRUK AHENBA State Force Thajinduna Kuki Khutlai Paiba Singna Chatharakliba AHENBA Thouongsing asi Laksinnaba Hotnabiyu HAINA KOUTRUK KEIROI LEIKAI Development Club ki General Secretary TAOREM TIKEN LEINGAK ki PUKNING CHINGSHILLAKLI Makta Makha Tana Hai Kuki Khutlai Paiba Singna Thasi Yamada KOUTRUK Chathakiba attack aduna maram oiraka Mayum Makai Thadokuna Lanjanakiba Khunja Sing Hojik Phumlo ki relief camp da Changzafam Loduna Yamna Fibam Chadana Lady Kuki Khutlai Paiba Singna drone bombing yauna Makal Makha Kyagi Afaba Khutlai Kya Sinaduna KOUTRUK Sing LEIKAI KOUTRUK Khulak Amadi KOUTRUK Khunauda Chatharakliba attack aduda Yum Kaya Akai Toi Thoki aduga Yum Mangana Mai Thadoklamki Masigi Mathakta Yum Sing aduda Laiba Pocha Yamadi Gari Kaya Sumai Thadokuna Mangalamki Numid aduda KOUTRUK Taki Puna Mio Chaniga Kunmanga Lanjanarakuna Fumlo KEIROI Primary School Amadi Fumlo KEIROI Community Hall Relief Camp da Changzafam Loduna Lady Relief Camp mani asta leiba singna thingnariba khudongchadaba sing asigi khalaga Imphal West District ki DC na mating khara panglaki adu moinamak asonba ahal pikliba angang amadi ana aye kaya yawbana chauna khudongchadaba mayoknare maram aduna KOUTRUK ki miyamna thingnariba khudongchadaba sing asi khara makai safananaba leingakna akhanaba meeting changbiyu amadi tungkoina tangdu leitaba leinanaba matik chapa State Force Personnel sing thambiyu haina sumakna makatana phongduki tang amma nomajing numit nungtingi pung ani taba matamdagi KOUTRUK haiba khullasida kuki singna nongmai bom amadi drone power sinaduna akoigi KOUTRUK ki praja singa landarakudi huji akoigi relief camp asida ngasi fawda mi chaniga kunga manga ni huji akoida leiribase huji makoina leibasna akoida awaba kyamni mayok nei han thorkun mi tumpham leitadana akoigi tungda leiriba school asigi berenda tabo nongor katummi sarkar da puning khra tingsin biyo sumaina sum leibasina di akai praja sing asi tangdu leita leiba habdu sumoi oiroi dana yari makai akai sarkar na asigi matang da mijing tangsin biyo haiduna aigi maki degi noruna haijari yumdo amata yadre haji amata lawfam leitreba tum leba tum pochai amata lawthokte nangte matamduda पैसा पाइजबसु नते नोमगी हाजिरा सुरगा चाजबनिना को अदुदसु नते हौजी अंगांग अनि स्कूल चत्रे हाइबदे अंगांगी स्कूल की फिरोंदो मै लोइ चाकपदा यावख्रेबा